Da·o an·chingni saksa niksenggipa dilgipana bini nambegipa chanchianiko an·ching baksa chanchirimangpana gita ia stage-ona mol·molatenga. Sir Zenith M Sangma, local MLA aro State Vice President TMC. Sir. Thank you. Good afternoon, pilaknan salam. Ripengrang, da·alo ia an·chingni tom·bimongani bilongin gamchatgipa tom·bimongani ong·a. Maina an·chingni mikkango dal·begipa dakna nanggnigipa kam gnang. An·chingni a·songo sorkariko rike, sorkariko chalaina, a·songko chalaina, manderangko re·dilna, jat gimikko chelchakaniko dake kam ka·angna, an·ching dilgiparangko seokna nangenga ripengrang. Sal bang·jajok, da·o jasa jasa atani gisepon election ong·gnok. Uni gimin ripengrang, mai dakgipa dilgiparangko, mai dakgipa dolko an·ching seokgen, ian an·chingna daken chanchinanggipa kam ong·a ripengrang. Maina an·chingni ia election-o dakgimin kamo pangchake an·chingni future-ko parape·na sienga, determine ka·na sienga. Uni gimin ia election an·chingni mikkango bilongin gamchatgipa aro ian an·chingni dal·batgipa, an·chingni democratic system-o dal·batgipa daito ong·a. Da·o an·chingo dongenggipa sorkari, jean bilsi 5 matchotna sie chalaiaha, mai dakgipa sorkari na·simang sakantian ma·sia. Gimikni gitan an·chingko chalainio cholijaha ine an·ching nikna man·a. A·songo corruption ong·ani, dila cha·asi okkria bang·e ong·katani, manderangna maming dakchakaniko man·gijaniko an·ching nikenga. Chadamberang ka·dongagri ong·enga. Bang·a so·son jinjirang ong·enga. Bang·a an·chingni ma·gipa pagiparang brangenga. Iarangko chelchakna man·gijanirangko an·ching ia sorkarioniko an·ching nikenga. Maming ka·dongani dongjajok. Da·o election soknasio, jensalo election-ko chagrongna sienga, an·ching nike uamang bilongin nervous ong·e kamrangko ka·anirangko an·ching nikenga. Maming planning gri, maming miksongsoa gri, name dake ground work-rangko ka·chenggija, jeoba jaoba block gital songetarongjok, a·ko chiko sandichenggija, nichenggija, civil subdivision-ko songatarongjok. Iara mai? Jadok skang, bilsisa skang, chanchi chamsogija, da·o election-na skang skang, ianoba songeto namnokon, uanoba iako block ge·sa songeto namnokon chanchi gitike, field namjana, iarangko dakmrikpange roako an·ching nikenga. Iachi an·chingna bang·a luksan ong·na sienga ripengrang. Kam matchotgijarangko inaugurate ka·enga. Iano dal·batgipa an·chingni A·chik a·songni manderangko togiani cha·bokaniara maina, mija mangmang January 4 tariko an·chingo A·chik a·songo ge·sa mangmang skango 2007 bilsio an·chingni Chief Minister gitcham Dr. Mukul Sangmani Power Minister ong·mitingo Ganol Hydro Power Project 22.5 megawatt-ni iako jekon a·bachengatachim, iako matchotgijako mija 4 tariko inaugurate ka·aniko an·ching nikaha. Ripengrang, Iako public ma·sijawa ine bisong chanchienga. Indiba ong·chongmota obostara maina, ia project-ko 2007 bilsio a·bachengatjok. 2008 bilsio sorkari dikdiksana change ong·aha. Dr. Donkupar Roy Chief Minister ong·e Conrad Sangma unimitingo Finance Minister or Power Minister ong·aha. Unimitingo iako kam ka·na on·gija dontaiaha, late ong·jok, ini ja·mande ia estimate-ko revise ka·na nangjok 356 crore-ona. Kamko a·bachengataha, 2014-o. Uni ja·mano 2018-ni December jaon iako matchotemna commission ka·na nangachim, matchotjajok, aro changsa iako revise ka·atjok, baitaonana 507 crore-ona. 151 crore-ko extra aroba bariatemna. Ina chinga sandianiko dakjok. Sing·sandianiko dakjok. Bisong aganchakaha geological surprise. Ine ong·ode a·ningo dingtang dingtang dal·a rong·brakrangko chagrongjok rika chu·ani dakmitingrango uni a·sel ia revise estimate-ko dakna nangaha inemna. Chinga spot check inquiry ka·jok. Underground-ni kam gimikan matchotgimin. Tunnel rikarangba, tunnel construction-rangba gimikan a·a chu·anirang gimikan matchotman·jok, gimikan superstructure-ni kamrangsan dongaikua. Uno iako revise ka·na nangani katta dongjachim. Ian gimikan misappropriate ka·aniko an·ching nikna man·a. Uni ja·mano mija inaugurate ka·o Chief Minister aganjok Conrad Sangma. Iako unit ge·sako 7.5, unit ge·gittam donga ino, 7.5, 7.5 megawatt, unit ge·sa da·o functional ong·gen, unit ge·gniko da·o jagni jagittam ja·man, iakoba, salchi 5 ja·man, unit ge·gniba functional ong·gen ine aganjok. Ripengrang, da·alo power project-ko bisong inaugurate ka·jok, current ino ong·katengjokma? Ino power-ko generate ka·emna banoba grid-o inject ka·ani dongjokma? Maming inject ka·ani dongja. Power generation-ode power generate ka·emna godown-o stock ka·na man·ja current-kode. Power generate ka·a joljol simultaneously iako grid-o inject ka·emna joljol simultaneously public-rang gimikrang consumer-rang iako jakkalna nanggen. Indiba iani case-ode power generate ka·ako grid-o inject ka·an dongja. Ian an·chingo cha·bokani ripengrang. Aro bia salchi 5-ni gisepo aroba ge·gni unit-ko functional ong·atgen inemna aganenga. Anga challenge ka·enga Conrad Sangmako, Chief Minister-ko. Election-na skang ia ge·gni unit donggipako bia generate ka·e mesokkan. Na·simang nikgen, ian an·chingo cha·bokani ong·enga ripengrang. Aro uandaken dingtang dingtang project-rangko skango an·chingni dilgipa Dr. Mukul Sangmani Chief Minister ong·mitingni chasongo jerangkon inaugurate ka·aha, ia jerangkon kam a·bachengataha, iarangkosan inaugurate ka·aniko na·simang nikenga. Unigimin ripengrang, an·ching chanchina nanggen, an·ching kakket, bebe, iarangko gimikko sandirikote an·ching kam ka·na nanggen. Skango an·chingni dilgipani somoio bang·a kamrangko ka·aha. An·chingni kangal cholgrirangna bang·a dakchakanirangko on·a, program-rangko, scheme-rangko tariaha. Na·simangni North Garo Hills jolrango jedakode dakchakaniko bang·bate on·na man·gengipao Interstate Border Area Program ingiparangko a·bachengatahachim, indiba jensalo 2018-o sorkari change ong·aha, ia program-rangkoba bisong dontongataha. Bang·a scheme-rangko dontongataha. Aro skango Dr. Mukul Sangmani Chief Minister ong·mitingo ge·sa scheme-ko a·bachengatahachim, na·simang gisik ra·gen. Women's Economic Empowerment under Financial Inclusion inemna. Me·chikma ma·dot, nokantini me·chikma ma·dotrangko account kuliate 5000, 5000 noktang prako seed money dakemna on·a scheme-ko a·bachengahachim. Iako bilsiantin uandaken on·angna ine scheme-rangko a·bachengahachim. Indiba ripengrang, jensalo sorkari change ong·aha, jensalo Conrad Sangma Chief Minister ong·aha, ia scheme-rangko dontongataha. Dingtang dingtang cholrangko ra·e, tangka paisarangko ra·bae, an·ching Chief Minister gitcham kam ka·ahachim. Bilsi 4 an·chingko wa·chengrame donjok. Iarangko RTI ka·jok, chinga opposition-ni gita sing·sandianiko dakjok, assembly-rango sing·dojok. Mija mamang, Ia scheme-ko da·o an·ching on·ja ong·ode, election-o an·ching aganchakna bilongen neng·gen. Manderang sing·ode an·ching aganchakna neng·gen. Ine mina mija jadok mangmang skang, election-na jadok mangmang skang, ia scheme-ko da·oba reformulate ka·emina, bimingko mangmang change ka·e, ia scheme-ko a·bachengtaia. Bilsi 4-de an·chingna on·gija donjok. Da·ode bimingko Women's Economic Empowerment under Financial Inclusion gipako Focus Plus inemina noktang prako apsan dakgipa scheme-ko on·e biming mangmangko change ka·emina. Jedake skango nok subsidy on·gipao IAY ine biming donachimba mo, Indira Awas Yojana. Indira Gandhini bimingo scheme-ni bimingko donachim. Jensalo central-o BJP sorkari sokbajok, ia scheme-ko, apsan scheme-kon bimingko change ka·skajok. Ia nok subsidy dongengkua. Indiba IAY, Indira Awas Yojana ingipani palo PMAY ine bimingko donjok. Pradhan Mantri Awas Yojana inemina. Scheme-de apsan, biming mangmangko change ka·a. Apsan dake Conrad Sangmaba ia Women's Economic Empowerment under Financial Inclusion gipako biming change ka·e, Focus Plus inemina bimingko donemina, scheme-ko a·bachenga mija mangmang. Bilsi 4-de an·chingna on·gija donemina. Deprive ka·e donemina. Da·alo TMC dolni gita. Da·o Meghalaya TMC, Dr. Mukul Sangmani dilanichi, mai dakode manderangna bang·bate, kangal solgrirangna, ka·donga gri ong·enggipa chadamberangna, bang·bate dakchakna man·gen, bisongko chelchakna man·gen, mikchirangko usitna man·gen, ingipao name gimikko chanchie. Baita an·chingni Meghalaya-o resources-rang donga, iarangko gimikko workout ka·emina, ge·sa scheme-ko a·bachengatna launch ka·aha TMC dolni gita. Uan, na·simang ma·sigen, Meghalaya Financial Inclusion for Women Empowerment. Ia WECARD ingipako me·chikma, noktang ge·antini me·chikma ma·dotni bimingo register ka·atemina, ia register ka·gimin ma·dotrangni ma·giparangni bimingo japrako 1000 prak, 1000 prak dakemina, bilsio 20,000 tangkarangko financial assistance ba financial support-ko on·na gita a·bachengataha. Aro iarang gimikko dakna gita bilsisao crore 650-ni gita nanggen ine workout ka·e nikna man·a. Aro uasan ong·ja. Bilsi 5 gimik, jensalo Conrad Sangma Chief Minister ong·aha, chadamberang kam man·jajok. Police recruitment, Dr. Mukul Sangmani Chief Minister ong·mitingo, bilsi anti ong·achim, jensalo Conrad Sangma Chief Minister ong·aha, changsaba ong·jajok. 2019 bilsio recruitment advertisement-ko dakemina police katna participant-rangko gimikko jerangan apply ka·a bisong katatjok, result da·alonaba ong·chipjajok. Iaba uan makrini tirik mesoke mikbokata gita, just ia agitate ka·giparangko domon ka·na mangmang dakmike mesoka gita ong·aijok, ripengrang. Teacher-rang, contractual teacher ka·gipa gimikko terminate ka·e galjok. Jerangon vacant post ong·kata uarango appoint ka·jajok. Teacherless school-rang bang·en dongjok an·chingni. Je songrango school dongachim, uarango bang·bata songrangon teacher saksaba donggijagipa school-rang bang·en dongjok. Uni gimin, ia chadamberang, kaman ong·katchipja, maming appointment dongchipja, employment generate ka·ja, uni gimin an·chingni dedrang, saniba degipa, saniba chawari, saniba jonga gria, noa namchika, an·chingni dedrang ka·donga gri ong·enga. Maming opportunity-ko nikjaenga. Uni gimin, da·alo an·chingni dedrang ka·donga gri ong·emina frustrated ong·enga, maming ka·donganiko nikjaenga mikkangchi. Mikkangchi bisong dilsetaniko man·naba donga. Ingipao, ia an·chingni dedrang, an·chingni chadamberang mikkangchi dilsetako man·e ong·gija kamrango involve ong·a ong·ode, ian an·ching jat gimikna, society gimikna dal·a bal boja ong·gen, ian overburden ong·gen gipao. Ia gimikko chanchie, chadamberangnaba ia Meghalaya TMC Dr. Mukul Sangmani dilanichi ge·sa scheme-ko workout ka·e launch ka·dile on·aha, uan Meghalaya Youth Employment Scheme gipa, MYCARD inemina na·simang uienga mo. Iano chadambe jeran bilsi 21-oni 40 age group, ia chadamberang me·a me·chik chadamberangna japrako register ka·ate 1000 prak dakemna bilsio 12,000 bisongnaba on·gen. Aro iarangko dakna gita crore 950-rang bilsi prakko nanggen. Ge·gnio dondime We Card aroba My Card-na 1500, 1600 crore-rangko nanggen. Da·alo opposition sing·enga, indita tangka nanggen, iarangko dakna gita, baoniko man·gen Dr. Mukul Sangma indita tangkako, sing·engana bisong. Ripengrang, Dr. Mukul Sangma bilsi 30 MLA ong·e donggimin. Bini bilsi 30 MLA ong·e dongao, baitaba bilsi minister, baitaba bilsi deputy chief minister, aroba bilsi 8-na kingking chief minister ong·e, name kam ka·e kamchi sakki on·e mesokanggimin dilgipa, proven leader, tested ong·gipa leader. Unigimin, ia gimikko niwilwale gimikko workout ka·esa, iako andinari kosak gilgil chanchirimna amrikpang dakgipa ong·ja, ripengrang. An·chingni Meghalaya state-ko chalana gita bilsisao budget crore 18,000-ni gita donga. Inoniko welfare scheme-na crore 1500-ko jakkalgen, uasan commitment. Aroba, da·o dongenggipa sorkari, ian dakpile an·chingni tangkarangko jakkalsetai, baitan name properly utilize ka·jani a·sel, iana baten misuse ong·enga, iana baten tangka paisarang gimaenga. Da·alo an·ching TMC sorkari riken aro sorkari rikahaon mai dakenna, ia indinari tangkarangko misuse ka·aoniko, iarangko name utilize ka·emna manderangna welfare scheme-ko dake dakchakna sing·e ripengrang. Ian dingtangani. Unigimin ripengrang, an·ching ia election-o, an·ching rake kam ka·giparang ong·na, an·chingni bilongen neng·e janggi tanganirangko an·ching chanchina, aroba an·chingni jatni mikchirangko usitna man·na gita, jatko chelchakna man·na gita, aroba an·chingni a·doko, an·chingni songna nokna, namnamgipa development-ko ra·ban baksana, an·chingni future-ko namgipa future ong·atna, secured future ong·atna, an·ching kam ka·na man·na gita, an·chingni leader Dr. Mukul Sangmako an·ching bilakatna nanggen, uko Chief Minister ong·attaina nanggen, aro uko Chief Minister ong·atosa ia gimikko an·ching chu·sokatna man·gen, ine na·simangko ku·monge angni agananiko matchotna sika. Na·simang sakantikon ianona re·bae, gimik na·simangni ku·monganiko on·anina, aroba bakrimanina, aroba chingni agananirangko knatimanina, angni gisik ka·tong gimikchi mitela. Pilakkon mitela, Jai Hind.